bang nili sami kacerong harpi aprangsi berta thepi arjuitha COVID-19 avur ki thurpu ajoine chumangkan ke kanje arning kelar puthot ni pho pharman coronavirus kachere thekjia puthak state adang pi along lockdown mate kangha thu hanjang langsung mate sari hajan bela lot be arong khonsing be ahem chumangkan ke kanje phan arni pathi konlo kebangji ni phai inkoira troxy pen thong kebrai si arni chisik chedang konlo bonta coronavirus akeso ahiring tangra ajoksi arni lar pontu dedlo lasi ong nihu ingjir arlo sosu phili dongrap che pochero lapen jirpi jirpo do an mo puthot corona avur akeso ing rapc arni pathi kontu ko pusi khonsing be running tp rongdo be kachehan sepi ba iging tp longki be kadom tok bp hemari be rina kiling pi mensing be kajek be pi kasang be pi kolom sing be atum ahin pen birta pacheta kon mo arni keme arni si puthot birta alo along pachethang kon thupo halaso arni chumangkan ke kan thupo pusi tirika mahin pen pachini pon Assam Chief Minister Guwahati rong sopi along coronavirus aputhak penapen ni pho aparman puthot lockdown mate kangkir kepha kerangke amaya long ke pangdak atengke state mate Longri adang arlo anat inghap etpo bangkli pen abat chingrum longle hem isi angbong pen inut si hem kinangji ahormu an namdam longji school college lapen department anta thirepo achiklo niphai thongke braisi an inkir ponpo hem isi aphan sang lapen tangka pharokre pho sita piponji hospital along emergency asai ke doji train bus lapen dangni motor anta chileng long le pusi pangda state ahoy an sita ingha ponpo sita arniwang kinangji ason kepon kewan aphan ke khangke madu aphanta hemsi do etnangji kapangda alam ke kroi kre lapen patipek atum aphan police atum epidemic act 1897 aron ateng pen nep ingnang ponpo anganbadi center anta inghap nangji seta osomar lapen oso chupathe atum aphan ahem damsi okpran kilang atum nutrition seta pidampo West Karbi Anglong District angkang arlo along ajaha hawar along ningkreng aporlote aningkanwang setame kijunji alang sungpik binong lapuson aporahut lang mepi lang thada hawar along kidamtang thangthang achik lopen kijun alang kijun kisung ajoine lang mepi lang that araratum ningri kranglo bon setame labangso arong along ke phesai hemta do bon setame lang mesen pen kijun long japhan thangnata long lepin lang pini arnianta pusi khan pachini pon lang mepi arong ke kopili constituency arlo along si dolo lapen labangso arong along amreng mac rina terangpi ahemta dolo bon sitame kachilangji aphan panungkup ason pamandet setame lapurong arat atumke kijunji alang aphan kisung setame kopili constituency mac pawan kumar rai ta kamatha ponji aphan anta apor gpun a lapuson pulote amithang a constituency aphan koansi kachilang thekpoma pusi ningje pon lapen lang mepi lang that arad atu maphan mesen pen kijun longji aphan karbiang long autonomous council ahin pen pipon po mate pipon angji pusi lang mepi arad atum chuning ripon kheroni penran sing teron news fast karbiang long pinia berta lansi pajulo domethak me kardong